bawah, cana mandi, basuah muko cari lu. Kama lah dah, dah, Bu, eh. Abih ni, eh. Abih ni, aduh. Lah bara lo lamo ang takah ko sibuk dengan dunia sendiri ang? Lah lamo ah. Lah bara lamo itu? Lah ampia sabulan ah. Ndak ado ang bagaul dengan kawan ang? Ndak, aden sibuk dengan kesendirian den ni. Tu kalau manuang di ma tu? Di tapi bukik. Baa kok ndak dakek tampek biaso, di kadai? Maleh den, urang corona. Corona lah abih mah tu, baa tu lah tabiaso, baa caro. Aden lah tabiaso dengan kesendirian den tu. Berarti nyaman ang tu? Nyaman den. Oh, lah takah tu deh. Tu ndak ado pengen bergaul jo masyarakat lai? Ndak. Baa tu? Maleh den. Berarti lah nyaman bana ko? Alah. Manuang-manuang tampek bukik tu? Iyo. Rencana sampai bilo manuang tampek bukik tu? Eh, lah lamo-lamo tu dari manuang-manuang tampek bukik tu. Sampai sanjo? Iyo. Kemungkinan bara tahun lai? Kok takah, bara tahun lai sampai takah tu? Angkik bilo-bilo lo. Angkik pueh ko? Iyo, angkik pueh. Angkik bosan. Angkik bosan tu sinan. Ndak ado pangana cewek tu? Ndak. Dulu pernah ngumpul samo kawan kan? Iyo. Baa cito-cito sampai kini ko bisa takah? Urang corona tu, kawan-kawan tu nyo pai-pai main surang leh. Tu awak pai lo awak leh. Pai surang leh. Iyo. Jago lah lo. Pai leh. Pai ka bukik leh. Mano-mano sinan? Iyo. Sanang takah tu? Sanang, nyaman. Ndak ado urang mapo mangangak-ngangak. Oh, iyo, iyo, iyo. Ah, terima kasih. Yo, samo-samo.